السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنشوف معكم les procédures stockées avec curseur. Donc tout d'abord on doit savoir exactement l'utilité ديال ال curseur، علاش غنستعملو ال curseur. Donc supposons on nous demande d'afficher les numéros et les noms des salariés selon هاد le canevas. Donc عندنا واحد la table سميتها emp، بغينا ناخدو منها le numéro و le nom و pourquoi pas le salaire، ولكن بغينا نكتبو في بهاد la façon. Donc c'est pour cela on peut utiliser le TSQL. Donc le TSQL normalement il doit être écrit comme ça. Donc on va déclarer déjà le numéro, le nom, la variable salaire, et comme ça les trois variables ils seront affectées بهذا الشكل. غنصوب select، غنديرو فيها numéro ou le nom, le salaire depuis la table emp. Donc comme ça on va faire un tri, on passe si on veut les lois décroissants selon le salaire. Ou les variables qu'on a déclarées, les num, il sera affecté le champ num. Le nom va affecter la variable nom, affecter le champ nom. Et la variable salaire, il va être affecté le salaire. Ou par la suite, on va effectuer un print de la façon, comme ça pour avoir avec le résultat. Donc on va essayer de voir exactement شنو le résultat ou شنو le problème qu'on va essayer d'avoir. Inch'Allah, comme problème. Donc voilà. Donc c'est pour cela on هاد le script, je vais le copier, je vais lancer mon SQL Server. Donc غناخدو la base données ديالنا اللي هي BD emp، اللي le script ديالها déjà عندكم في la description ديال هاد la vidéo. Et on va essayer de coller avec le script que j'ai fait copie. Donc je répète, j'ai déclaré la variable nom, num, salaire, je les ai affectés لواحد select عادية، وبالتالي استعملت un print. Donc le print il va être de la façon غادي afficher ليا normalement هاد les données. Donc on va essayer d'exécuter. Voilà, vous voyez هنا لاحظوا normalement effectivement خرج ليا هاد la requête، خرج ليا بهاد la forme، ولكن لاحظوا هنا كاين un petit problème. C'est vrai بان كاين هاد le texte، ها le numéro. غنحاول نزيد هنا pour juste avoir une bonne هذا، ندير un space. Donc space ديال مثلا 3. Donc هاد space numéro 3 je vais le coller juste après s'appelle باش يخرج ليا un espace plus ou moins هنا. Donc زدت un espace هنا و un espace هنا pour avoir un bon résultat باش يبان لكم exact. Donc c'est bon دابا مثلا، ولو هنا كاين un espace كبير. Donc juste après le nom. Donc هنا s'appelle. Donc c'est bon. Ensuite هنا يمكن ليا ندير c'est bon. Donc maintenant c'est bon. Donc مشينا زدت plus ltrim, c'est bon. دابا si vous remarquez, normalement يعني نفس la requête نشد ندير la copie. Donc نحيد فقط نحيد هاد les variables, نحيد les variables, استعملت نفس la requête. لاحظوا نفس la requête ها ال résultat ديالها و avec les variables ها les résultats ديالها. Donc هنا كتلاحظوا بانه انعدام ديال مجموعه ديال التواجد ديال مجموعه ديال المعطيات. Donc هنا تقريبا عندنا 14 lignes, alors que 14 lignes, alors que في هاد بهاد TSQL وباستعمال هاد les variables بين لينا juste الاخر, غادي يبين لينا juste هاد الاخر, غادي يبين لينا juste هاد الاخر اللي هو هاد شميت و 800. Voilà. Donc يعني بعباره اخرى بهاد ال format اللي درنا الجديده ديال du texte بقى juste الاخر, alors que بالنسبه لهادي كيبان la totalité. Donc c'est pour cela هادشي كلشي علاش هاد المشكل, لان هاد la variable وهاد la variable وهاد la variable كتسمى يعني كل وحده فيهم عندها الحق في une seule valeur. Donc فاش داز هاد la requête دارت عمرت وكتعاود تفيدا عمرت الاول بهاد la valeur بحال دابا num عمرت بهاد la valeur الاول الثاني والثالث, à chaque fois كتعمر وكتفيدا حتى بقات اخر valeur هو هاد النمره. De même بالنسبه le nom اخر واحد بقى هو سميت. وهاد la variable salaire بديك السرعه باش كدور la requête كتبقى اخر valeur. هادشي علاش كنحصلوا على هاد les résultats. Donc pour éviter هاد le problème و pour يعني diffuser l'ensemble ou imprimer l'ensemble ou afficher l'ensemble ديال هاد les données ديال هاد الناس بهاد ال format, on est obligé d'utiliser le curseur. Donc هادشي علاش غادي تستعمل ال curseur. Donc غنرجع معكم باش نشوفوا ال cours ديال c'est quoi un curseur ومن بعد on va continuer ان شاء الله. Donc l'idée, l'utilisation du curseur, c'est une technique qui permet de traiter ligne par ligne le résultat ديال واحد la requête. Donc نستعمل ال curseur باش يدوز في داك ال tableau ال première ligne وي afficher, يدوز deuxième ligne وي afficher, وهكذا كي غادي يوصل حتى لاخر ligne. لذا ال format ديال ال curseur, il doit être déclaré comme suit. كنستعملو la commande ولا l'instruction déclare وال curseur كنسميوه هنا بحال le cas هنا عندنا C1, كنستعمل ال curseur C1. هذا اسم normalement نتوما اللي كتسميوه, ولكن ضروري خصنا نزيدو cursor avec o cursor for select وهنا كنحطو la requête ديالنا ومن بعد on doit ouvrir هذاك ال curseur اللي هذيك l'instance ديال ال curseur اللي خدينا, ومن بعد on doit le placer sur la première ligne pour faire l'extraction en utilisant l'instruction fetch. Donc fetch permet l'extraction ديال la ligne, surtout la première. كيشد هذيك la ligne وداكشي اللي في ال select. Donc لا عندنا ثلاثه les champs غنوجدو ثلاثه les variables اللي غادي يدارو فيهم l'extraction غادير فيهم l'extraction. عندنا خمسه ديال les lignes غنوجدو خمسه ديال les variables de même type بحال les champs ونديروهم في هاد fetch, وبالتالي غادي يبقى غنديرو واحد ال boucle ديال while اللي à chaque fois غات imprimer وغا déplacer ال curseur. لذا غنديرو en premier lieu un print في وسط while ولكن ونديرو en même temps fetch باش ن déplacer, ولكن هادشي غادي يدار tant que هادوك le curseur عامر. و à la fin de بعد ما نسالي نخرجو من ال boucle يعني ما كيبقاش هاد ال curseur عامر. خاصنا نسدو ال curseur ب close C1 ونليبيرو la mémoire، يعني نسوبريميوه ب deallocate بالسميه ديالو. Donc باش نشوفو داكشي réellement غنشوفو le script. لذا غنستعملو هاد la syntaxe suivante au niveau ديال ال curseur. Donc toujours عندنا plus ou moins هاد la syntaxe. غنديكلاريو tout d'abord ال curseur ب le nom اللي بغينا، cur 1، cur 2، C1، C2، et cetera. Curseur for، ونديرو la requête ديالنا عاديه. على حسب ديك la requête، automatiquement خاصكم ديكلاريو des variables، و pourquoi pas يكونوا نفس السميات ديال les champs، غتزيدو arobase. Donc هذا c'est un champ de type int، la variable ديالو غتكون de type int. هذا champ de type char ولا varchar، حتى هذا خص يكون varchar، و vaut mieux يكون كبر من هاد le champ ولا égal. وال salaire هذا money، حتى هاد ال variable غتكون money. نحلو ال curseur ب open وغنديرو l'extraction ب fetch. Donc غادي تبلاصا، le curseur sera placé sur la première ligne بهاد la commande fetch cur 1 into arobase num. Donc هنا خص يكون هاد l'affectation مقاده، يعني تكون عندنا نفس les variables، نفس العدد ديال les variables ونفس les types ونفس l'ordre. هادشي مهم ضروري. هنا عندي ثلاثة ديال les variables، حتى هنا ثلاثة ديال les champs، هنا خص يكون عندي ثلاثة ديال les variables ونفس l'ordre. Je répète bien، هادي c'est très important. ومن بعد غندخلو لل boucle while pour tester l'existence، بحال not end of file اللي كاين في ال C. هنا كاين arobase arobase fetch statut u égal à 0، يعني هنا لقى les données، il a trouvé des données. Donc à l'aide ديال begin end باش نجمعو هاد les deux instructions، باش يبقى يبوكلي عليهم بجوج في هاد while. بهاد while غنديرو l'affichage. Donc غنديرو print les variables ديالنا، غنحطوهم كيم بالطريقه اللي طلبوا منا. غنستعملو du texte si on veut entre quotes. وبالنسبه les variables اللي هما de type entier، باش يتامبريمو مع des textes خصنا نديرو str ولا convert ولا pourquoi pas cast. ويمكن لي نستعملو اي fonction بغينا هنا. بالنسبه les variables اللي هما de type texte ولا date، غنحطهم directement وكنكونكاتينو بلا l'opérateur اللي هي plus. Une fois نساليو هاد print، كنديبلاسيو ال curseur. Donc لذا كنستعملو نفس ال commande، هاد la ligne كتعاود هنا، copie ديالها هنا exactement. Donc غادي يبقى يبوكلي tant que هاد l'état égal zéro ديال ال curseur، ومن بعد غادي يضطر يتسد، خصو يتسد ويليبري لينا هذاك l'espace. Donc لذا غادي نعاود معكم هاد l'opération باش تبقاو عاقلين au niveau ديال l'SQL. Donc اول حاجه خصني نتيستي la requête. Donc على حسب السؤال باغيين exactement ثلاثه الحوايج، le nom داكشي. Donc اول حاجه كما قلت select num virgule nom virgule salaire. Donc هادشي غنجيبو من emp و normalement pas de where، ولكن غنديرو un order by كما قلنا. Supposons طلبوا منا un ordre by salaire desc. Voilà. Donc normalement هاد اول حاجه قبل ما تبداو في ال curseur، اول حاجه تاكدوا من ان la requête صحيحه. Donc elle est bien دابا خدامه. لذا غنشدو هاد la requête وغنديكلاريوها على شكل donc déclare مثلا C1 ولا cur على شكل curseur، وغنديرو for. Voilà select. Donc باش يبان لكم داكشي غنحاول ندير هادي هكذا. المهم هادي راه une seule ligne، normalement هادي seule ligne. لذا هاد ال curseur normalement غادي يحتاج هاد les variables، نقدر نديكلاريهم من بعد، sinon غنقدر نديرهم juste ولا قبل. Donc هنا خصنا dans tous les cas غندير déclare وغندير arobase وغندير la variable الاولى. لذا هاد les variables كاملين هما خصني نشدهم ونبدا نديكلاري بهم. Donc هنا int. هذا varchar ديال 25 ولا 30، وهذا ما نساوش arobase، وحتى هنا هذا il est monnaie. C'est bon. Donc هاد les variables غنحتاجهم. لذا اول حاجه normalement هذا vaut mieux هاد déclaration نتوما سبقوها قبل باش يبقى عندكم la structure ديال curseur مزيان. لذا اول حاجه غنديرو c'est l'ouverture ديال ال curseur open هاد ال curseur اللي درتو هنا، ومن بعد غنبلاصيو في ال première ligne. Donc باش ب fetch، donc fetch و السميه ديال ال curseur و par la suite into، وغنحطو les variables ديالي telles qu'elles sont étaient بحال la requête تماما، بحال هاد la requête هنا غنحطهم هنا normalement. Donc ال variable عندها arobase، وحتى هادي عندها arobase، وحتى هادي عندها arobase. Contrôle voilà. Donc هنا نتاكد بان voilà. Donc هنا خصني واحد او ما عرفتش علاش oui c'est bon. Donc salaire c'est bon. دابا بعد ما تبلاص في la première ligne وعمر هاد les valeurs، اش غادي يدير؟ غادي نقول ليه تاكد بان عنده des données. لذا عندنا while وغنحل القوس وغندير arobase fetch statut égal à donc égal à 0. هادي اش كتعني؟ Je répète bien انك تعني بحال لقيتي les données بحال not end of file، يعني tant que c'est pas fin fichier ولا c'est. لذا غادي اش غادي يدير؟ لا مشى تلقى les données خاصو يافيشيهم. اذا غنديرو print begin وغنديرو end، خاص ديما نتسدو وفي وسطها غنديرو les instructions كاع اللي بغينا. Donc première instruction هي ديك print، باش ما نضيعش لكم الوقت نمشي نجيب print من هذيك هاد اللي كنا صبنا tout à l'heure. Donc غنمشي نجيب print copier حتى لهنا copier وغنافيشيها quelque part هنا. C'est bon. غادي نفس ال forme اللي كانت هي اللي باقا، وغادي نعاود نديبلاسي هاد la ligne هنا بها كي يدوز la ligne suivante. هذا c'est incrémentation plus ou moins. Donc هذا il fait l'incrémentation. غنديفيزي هذا باش يبان لكم كامل. Voilà c'est bon. Donc au cours ديال هاد while في هاد ال bouclage كيدير print ديال هاد la ligne وكيدوز لل deuxième ligne ولا la ligne suivante، وكيبقى يبوكلي tant que c'est l'état. من بعد on doit fermer close C1 ولا cur 1، ومن بعد deallocate. C'est pour normalement libérer هذاك le curseur ولا mémoire ديالو. C'est bon. Normalement هكذا راه ça doit marcher. Normalement ça doit marcher. اذا غادي ندوزو هادشي. Voilà donc voyez ça marche. C'est bon. يمكن لينا راه déjà هنا نديرو نحيدو هاد ال trim ولا باش يعطينا شويه باش يبان لكم شويه هنا. Un espace، نحيدو هاد l'espace. Donc c'est bon. دابا بقى مسألة الديكور اللي بغينا نقادو، يمكن لينا نخدمو ديك الساعة pas mal ديال les instructions غنشوفوهم في. فيديو لاحق ان شاء الله. Donc كل ما بقى هو اننا نكريو procédure نسميوها PS curseur، وغنديرو as، وما ننساوش هادشي كلشي داخل ضمن ال curseur اللي دا غنديرو begin، وفي الاخر غنديرو end. Comme ça هادشي كامل غادي يكون ضمن، هادشي كامل غادي يكون ضمن هاد la procédure. Donc en fin de compte voilà, donc هل la commande كامله. Voilà, donc je répète, نتيستيو. C'est bon. وفي حالة لا مشينا حتى اكزيكوتينا la procédure، voyez donc راه مشى جاب لينا toutes les informations ديال tous les employés. C'est bon. بقات لينا la mise en forme غنشوفوها في الدرس ان شاء الله من بعد. Voilà, donc je répète la logique de le raisonnement اللي دارت. هو normalement بعد ما ديكلارينا les variables كاملين، هذاك ال curseur déjà كيكون عنده هاد la forme ديال هاد ال requête، من بعد كيتحل كيتبلاصه في الاول وكيقطع يعمر هاد les variables، كيعمر هاد ال variable وهادي وهادي وهادي، وكيتيستي l'existence des données. بحال تلقى معمرين كي افيشيهم وكيديبلاصا la ligne suivante كيتانكريمونطا، وكيعاود تاني يرجع لل boucle كيتيستي l'existence، كيعمر هاد print les variables ديالها، كيافيشي هاد print وكي ديبلاصا vers la ligne suivante، وكيبقى يبوكلي حتى ما كتبقاش هاد ال condition valable. هذيك الساعه كيضطر انه يسد ال curseur ويليبيري la mémoire ديالو. Voilà, et merci pour votre attention.